Сэмэн Данилов, Кырынаас. Олдьу соҕус кэккэлии, олуктарын тэҥилии, кыһамньылаах суруксут, кыҥыы-кыҥыы суруйбут кыраһыабай буочара. Бу тайҕам кэрэ кыыла, кырынаас ааспыт суола. Хаар оҕото кырынаас, хаампыт суоллуун да ыраас. Кырпай хаарым ньууругар кырылыччы суруйан кырыы тыаҕа тахсыбыт кытыаннары таарыйбыт. Хапкаанньыты муннаран хас да ааннаах хорооҥҥо киирэ-киирэ тахсыбыт тугу эрэ бултаабыт, тугу эрэ харайбыт. Сэмэн Данилов, Солоҥдо. Суолун кистээн буруйан, солоҥдобут сылдьыбыт, кутуйаҕы бултуйан куула диэки ыстаммыт. Оҕолоор, көрүҥ эрэ, ойуутун суолун ааҕан соһуллубут көп хаарга кутуйах кутуруга. Соһуулаах суолу булан, солоҥдону батыһан, соҥордооммут биһиги соһутуохпут кинини.